Ассаламу алейкум, құрметті YouTube тамашагерлері. Бүгін міне 22 сентябрь. Кегел тауық базарындағы бақаларымыз сіздерге бір қатар таныстырып кетеміз. Ал кегелшілер активтілікті көрсетеміз. Каналға ағза болмағандар ағза болып қоямыз. Ал кегелде тауық базарын бастап көреміз. Ассаламу алейкум. Үш сомнан айттық апа. Мәкеем бе деймін, екеуі де. Құр. Екеуі 450 ма? Нешеге сұрады бұларды? Соған сұрады ма я? 175-тен сұрап жатыр. Мәкеем бе, қораз ба бұлар? Білмедік иә, мәкеем бе деп тұрмын. Ал базар емесін 175-тен сұраған. Мына үшеуін. Ассалауму алейкум апа. Қаншадан мына түйе тауықтарының шөжелері? Біреуі қораз, екеуі мәкеем бе дедім де. Неше сом? 150-ден беремін. Базар неше сомнан сұрады сұлады? Сұрады ма? Базар сұрады, 100-ден сұрап бермейді. 100-ден сұраған бермей қалды. Ал базар емесін апа зор. Мына нені месін YouTube телевизорға шығаражақпыз. Ал мына шөжелер неше сомнан? Кішкентай шөжелер. Қаншадан екен? Енді ортасы есеппен 20-дан бері отыр. 20-дан бермей отқан екен. Мына екеуіне апа кімдікі бұл? Білмеймін. Ассаламу алейкум. Ал мына шөжелерге қанша айттық? Түйе тауықтың шөжелеріне. Неге біреу қалып қояды ғой? Төртеуіне 500-ге беремін деп жатыр. 125-тен де сонда иә? Үш қораз бір мәкеем дейді. 125-тен. Бұлар үшеуін алайын деп жатыр. Ал баса беріңдер. Қаншадан екен ақ қораздар? 70-тен берер жер ма? Үйде бағылған ба? Үйде бағылған ба? Иә, бұлар семіз екен. Еплеп еті бар. 75-тен болатын жер мына қоразды көрдім. Қайтам керек қой. Телефонда сөйлесіп отқан екен. Оңға шықырнан көріп жүрміз. Ассаламу алейкум. Қанша айттық мына қоразға? Ата қораз екен. 130. Нешеге тірлесе алма, өлшеп көрдің бе, көрмедің бе? Нешеге сұрап жатыр бұны? Сұрады. 120-ға сұраған екен. Оху, шамаға келмеді ма? Шамаласып қалыпты айтқан баған мен. Болады, ал базарын білсіңіз ғой. 120-ға бермей қалыпты. 75-тен беремін деп жатыр ақ қоразлар. Апамсыз телефонда сөйлесіп жатқан екен. Неше сом айттық апа қоразға? 600 айтып жатпа. Неше кіл алып тірлей салмақ? 6-тан өттіріпті. 6-тан өттіріпті. Сұрады ма бұны базар? Сұрамады ма? Нешеге сұрады ең жоғары сұраған? Ең жоғары 490-ға сұрады. 490-ға. 10 сом үшін неғып қалдым. 500-ге бері жібер жағырға, 6 кіладан зиятылауы деп. 500-ге бері жағырға. Олар базар емесін апа? Зор. Мына шөжелерге не айттық? Ассаламу алейкум. Қаншадан? 200. Неше сомнан сұрады сұларды? Қораз ба деймін көбісі. Ана бір екеуі, мына екеуі мәкеем. Үшеуі мәкеем дейді. Ана үшеуі мәкеем ба? Мына екеуі қораз шығар. Неше сомнан сұрады? Сұрады ма? 170-тен сұрапты. Бірақ елі одан бермепті. Қара қилы парылды екен. Мына тек бір екеуінің де аласы бар. Ал базарын берсін зор. Ассаламу алейкум. Мыналар қаншадан мәкеелер? Екеуі 450 жа, ана жердегі емес па? Иә, сол екен, кешіресіздер. Ал базарын берсін. Мынаған қанша айттық? Мәкеен ғой екеуі де. Ассаламу алейкум. Неше сомнан мына шөжелер? 200. Неше сомнан сұрады сұны? 165-тен ба? 165-тен сұраған екен, бермей қалыпты. Ал базарын берсін зор. Әмесіне мәкеелер қанша екен? Пөпеклісі. О, пөпек, екеуі пөпек, біреуінде пөпек жоқ екен. Қана сұлу қилы. Қаншадан? 130-дан. Неше сомнан сұрады аға сұларды? 110-нан. Туып тұрған ба деймін иә? Ауа туып тұрды. 110-105-тен сұраған екен. Енді анаға түсіресің бе? Мен түсіремін бірақ. Болды, сіз түсірмей. Ал базарын берсін аға. Сұр. Мына шөжелерге не айттық? 150. Неше сомнан сұрады сұларды? 120-дан сұраған екен. Қоразы мәкеені. Мәкеем ба деймін иә көбісі. Ана біреуі қораз ба? 120-дан сұраған. Ал базарын берсін зор. Мына екеуі не аға? Ассаламу алейкум. 350 ма? Неше кілалықтар бұлар ар жағында? 4 кілалық. Неше сомнан сұрады? 300-ден бере жатқан дейтін 4 кілалықтар. Ассаламу алейкум. Мен саудагер емеспін, емеспін, нормально ғой. Неше сомнан, ассаламу алейкум, неше сомнан сұрадыңыз?
Так, но не шайл, шайл кашамасхан шужелер. 3 6 600. Неш сомна алдыңыз? Қораңыз болсын. Менен білмейсің бе? Мен шын кап келген. Деп айтсаң аузыңа оратты. Яхшы. Ассалам алейкум. Қанша екен намахиен? Мекен 4. 350-ге беремін. 350-ге беремін. Неше қылалық тірлей салмақ? 4 қылалық. 4 қылалық тірлей салмақ. 350 болса берді беремін деп атырмын. Неше сомға сұрады екен бұны базар? Сұрады ма? 300-ге сұраған екен. Болады. Ал базар емесін. Мына шөжелер кімдікі? Мына мәкиелерге не айттық? Ассалаум алейкум. Ана қораз ба деймін е? Мынау мәкиен ба? Е, кекіл андай қылы мәкиен екен. Неше сомнан? Туып тұрған мәкиелер ғой, бір жылдық. 150-ден айттық, неше сомнан сұрады бұларды? Сұрады ма базар? 80-90 сол шамадан сұрап. Ал базарын берсін зор. Аналар не түйе тауықтың? Мыналар алынған ба, сатылатын ба? Неше сомнан айттық? Қораз ба, мәкиен ба? Мәкиен. Неше сомнан айттық? 300-ден айтып тұрмыз. Неше сомнан сұрады сұрады? 200-ден сұрап жатқан екен. Ал болады, базар емес. Мына шөжелер немесіне? 35 сомнан, неше сомнан сұрады сұрап жатқан жоқ. Болады, базарын берсін зор.